Европехь хьалал ду аьлла жижиг духкуш меттигаш ю-кх. ХӀаъ. Иштта меттигашкахь цхьацца нах электронаркоз, хезий-те суна, электронаркоз еш дойуш. Ток тухий, обезвредить деш боху? ХӀаъ, хӀаъ. Иштта леш ду ца боху цара, да? Иштта временно ца. Инсульт санна цхьа вариант боху. Юьйнахь урсанаш хьоьху цара. ХӀаъ. Иштта дийна хилча мегаш хуьлий ван? И кхунах лаьцна вай хьахийна дуккхаза а. Хьажалахь, хӀинца кхузахь итт цхьа хаттар дагадеа суна. ХӀинца цара и урс дика ду, и ток тухий, я коьртах цхьа дубина тухий, цара обезвредить до-кх и бежан къаьстина йоккха бугӀа ялахь, масала. Цара юха урс хьокхучу хенахь чохь са дуй хууш, дийна юй хууш хуьлий те иза? И ду-кх, и шеко ю-кх цигахь. Вот и шеко хилар бахьана долуша, Ӏеламнаха ца магадо иза. ХӀунда аьлча, ахьа и мегаш дац аьлча, тахана дукхах болчара мича тӀе хьуш ду иза? Дала Къуръан чохь ахӀлул китаба урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш ду аьлла ца боху? Мегаш ду аьлла, тамам. Делахь а, хӀокху меттехь ахӀлул китаба хьакха ма-дезара урс хьаькхна дац, цкъа делахь. ШолгӀа делахь а, и обезвредить ю аьлла, и ток тоьхна хуьлийла иза, коьртах хӀума тоьхна вахьийлина хуьлийла иза, и юьйш йолу хӀума, хьайба цара дуьйш долу, масалан. ТӀаккха иштта хьолехьа, иза Ӏеламнаха, и догахьа, Ибн Къудамас хьахийна долчунаха, шен МугӀни чохь, оцунна тӀе хьо цара. И хаттар дуй, и шеко хилар бахьана долуша мегаш ца хиларна. Иза хьан йина, ахь тоьхна йолу тоько йина и хӀума, я ахь хьокхуш долу урсо йина иза. И хьанна тӀе хьуш ду цо аьлла долу дешнашна, таллархочо, масалан, топ тоьхна, хӀоцунаха, тӀемел ючул бад чу яийти-кх, масалан. Иза хи чу юьйжи, хи чу йоьжча, цунна и елла карехьа, иза яа мегар дац аьлла цо. ХӀунда аьлча цо и топ тоьхна, и еллехьара ма иза цунна яа мегаш дара. ТӀаьхьа цхьа шеко яц. Амма и цунна и хи чохь и елла карийча, цунна цигахь ца хуун дела, и цу оцу хино, оцу хи чохь елла иза хи бахьана долуш, я оцу тоьпо йина ца хаар бахьана долуш иза мегар дац аьлла. Оцунна тӀетевжина Ӏеламнаха тахана оцу кепара йина йолуш йолу хӀума яа ца магадо цара. Цундела ахьа ша жижиг хьокъехьа дукхах болу Ӏеламнаха, «الأصل في اللحوم التحريم» аьлла. Шен жижиган асла, муьлхха хӀума вай динехьа лелаш долу хӀуманаша, шен асланга дилча, шен бух тӀе дилча, я хьарам ду иза, я хьанал ду аьлла билгалдина хуьлу. Кхузахьа жижиг хьал вай дийча, иза шен асланга хьарам хилар хьахийна дукхах болу Ӏеламнаха, цхьа кӀезиг болчара, «الأصل في الأشياء مباحة» тӀе хьуш далахь, хӀоцунаха ша долу хӀуманашкахьа, аслангахь иза мегаш хӀуманаш ду аьлла, оцу тӀе хьуш елахь, кӀезиг болу Ӏеламнаха. Делахь дукхах болчара цуьнан асла иза ша, иза хьарам хилар тӀе хьо цара. ТӀаккха эцу меттехь хьуна иза оцу кепара хьолехь иза нисделлехь, урс хьаькхна, и ток тоьхна ю иза, я коьрта хӀума тоьхна вахьийлина ю иза, я цул тӀаьхьа урс хьаькхна. Эцу меттехь шеко ю, муха дина иза ца хаьа. Иза мегар дац иза. Дика ду, нагахь санна ахӀлу китаб болуш наха, христианинаш болуша, цара урс хьаькхна, йийна хӀума елахьара, тӀаккха ма иза мегар дац эр ма дацара, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь магийнарг ца магадан бакъо яц вай. Цхьаболчара ма-аллара, таханлера ахӀлу китаба мушрикаш ма бу, олу цара. Делан Элча волу заман чохь бара уьш мушрикаш. АхӀлу китаб аьлла цӀе ялахьа, Делан Элча волу заман чохь ма бара уьш мушрикаш. «لقد كفر الذين قالوا إنه ثالث ثلاثة», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, баккъалла керстал дина-кх цара, АллахӀа Дела кхаа делах цхьа Дела ву иза аьллачара. ТӀаккха пайхамар волу заман чохь хилли и церан хьал иштта хилла дера тӀаккха. Муххале Делан Элчан сахьабаша шайна цхьацца гена махкашкара, керстанех махкара я керстанахигара, ахӀлу китабигара жижиг хӀума йохь шайна, делахь тхуна ца хаьа иза цара бисмиллахӀ аьлла урс хьаькхна йина ю яц аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехь и царна гергахь цу хенахь къаьстина цара урс хьокхуш юьйш хилла дера, шен аслан тӀедаьхьа цо иза. Ай керстанах, ай христианаша, цара урс хьаькхна хӀума яа мегаш хилар, Дала Къуръан чохь ма-аллара, аша цӀе, Алла, аша бисмиллахӀ аьлла, дӀаяийша аьлла, Алла цаьрга, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тамам, аша, Алла реза хила. Амин, Алла реза хила. Дукхах берш ца магарна тӀехь вукху буй, или ток тоьхна йина. Ма, ток тоьхна. Ца магар тӀехь. Бу ца магар тӀехь бу-кх дукхах берш. Тахана цхьаболу Ӏеламаш, тахана хуьлу, масалана, цхьа хьастагӀа цхьамма хаьттина, иштта цхьа Ӏелам стага, Россияхьа йина йолу хӀума яа мегар ду, яа мегар ду аьлла цо, уьш ахӀлул китаб болу дера, христианаш болу дера. Делахь цунна, масалан, цхьаболу Ӏеламаш нахана, тахана, цхьаболу вежаршна тамашийна хета ахь иштта аьлча, кхечу махкашкахь долу хӀума хуьлийла иза. Я цхьайолу меттигаш хуьлу, царна цигахь долу хьал а ма дора ца девзаш. Валлахи, тахана дукха хуьлу иштта Ӏелам нах, иша бала боцуш бу боху дац, делахь церан цул а даккхий гӀуллакхаш дукхох хуьлу церан оцу Ӏеламчу нехан дуй. Тахана, валлахи, суна хаьа тахана, масалан, вай шайх Ӏабдуллах ГӀулефи хьаэцчи, иза дукха хьолахь муьлххачу хӀуманна тӀехь занятый ву, можгӀал ву хууш хуьлу-кх иза. Россияхь лелаш долу хӀума хуьлийла иза, ахь цхьа вагӀа ван цхьа билгал ца дича, конкретно ахь цхьа шадерг цхьа Ӏовша-Ӏовшана охьа ца диллича, кхечахьа дерг а девзаш ца хуьлу царна. Цара эцу меттехьа шен ислам динехьа аслангахь долуш долу хӀуманна тӀе хьо цара иза, цундела иштта жоп ло цара, валлаху аӀлам.